Jürgen Mattis Talvik, et sul oli üsnagi hea start, et selline 10 pluss koht ja üldkokkuvõttes ka tuli väga tubli 14. koht, et sinu sõit oli tegelikult selline väga nagu hea ja tugev, aga vahetevahel vaatasin ka seda, et sa mõningates kurvides vähe eksisid, kaotsid paar kohta ja siis, kui sul see nii-öelda õiged kohad nii-öelda õnnestusid, siis sõitsid ka jälle 2-3 kuju kohta mööda, et kuidas sul see sõit nagu endale läks ka? Jaa, et suht üles alla oli tegelikult, et start oli päris hea, et läksin otsusin sisse minna, et seest nurgast amsata selle esimest kurvi ja teine kurv läks ka hästi, aga siis kolmas kurv natuke ei saanud järgmist hüpet üle ja kaotasin sellega päris mitu kohta ja siis ma seal alustasin sõidu algul stabiilset sõitu, vahepeal juba jõudsin 12. Et oligi nii, kuidas ma rütmi kätte sain ja need ülesmäge kurvid eriti, need olid eriti tehnilised, et kuidas need välja tulid ja rütm oli vaigas, siis kindlasti jõudsin eesmeestele järgi ja oli ka neid ringi, nagu sa ütlesid, kus ma tegin apsu ja minust mindi mööda, et siis jäingi vahepeal juba 15. Ja lõpujuna tuli 14. Et suht sõike üles alla sõit ja kindlasti oma sõiduga saaks vaeva näha, aga muidu okei tulemus. Sinu sõidus oli veel üks kummaline asi, et ma pain tähele juba kas teine või kolmas ring oli juba liidritele maha jääjad jäid ette. Ja sinu punt, millega te koos sõitsite, oli kogu aeg 6-8 sõitjat, et kas see maha jääjad hakkasid teie punti ka segama, kuna teile ei näidatud sinist lippu? Võibolla lõpu peale rohkem meie punti, et me olime küll pundis ja see tänane sõit läks nagu nipsust ütleme, et ma ei jõudnud vist kellegi vaadata, kui juba oli enam vähem kahe ringi tabloo väljas, et nii palju sehkendamist oli seal pundis ja olingi seal gruppi sees, et iga väiksemgi viga oli suuresti arvel selles mõttes. Homme nüüd kaks starti ja sul on nüüd vist järjestikuses, et kas see teine start hakkab olema selline väga lugev, et kes on nii-öelda vastupidav ja kes mitte? Kindlasti, et ega meil palju puhata aega ei ole, sõidud on suht üksteise lähestiku ja ma arvan kindlasti füüsiline saab väga oluliseks rolliks, aga õnneks meil ütleme täna see 11. koht Tanni hea lõpuni tulek, me kõik kindlasti andsime endast parima, samuti Harri ilus punkt tänasele päevale aitab meid kindlasti kõvasti homseks, et saame 11. ja 22. äkki siis kohta valida, et ma arvan, et see on meile päris eelis. Aga tänud sulle, edu homseks. Aitäh!